Croeso i'r rhifyn diweddara o'r Cwmni Bach. Ac mae'r cwmni sydd gyda fi heddi yn gwmni da. Mae e wedi bod yn ganwr pop, mae e wedi bod yn gyflwynydd teledu, mae e wedi bod yn gynhyrchydd ac yn greuwr rhaglenni teledu hefyd. Mae e hefyd yn fardd, yn brifardd. Mae e hefyd wedi bod yn fardd cenedlaethol Cymru. Y cwmni gyda fi yr tro hwn yw Ifor ap Glyn. Croeso i'r Cwmni Bach. Wel, Ifor ap Glyn, diolch yn fawr am ymuno gyda fi heddi i fod yn Gwmni Bach gyda fi yn y studio yn Abertawe. Diolch am gwahoddiad. Felly gadu ni ddechrau, yn y dechrau, un o ble wyt ti? Wel, ges i'n ngeni yn Hornsey, yn Llundain. A ddian ni'n byw fanna, tan ni rhyw 2 oed, a wedyn symudon ni o ogledd Llundain i ogledd orllewin Llundain, i lle'r enw Pinna. Felly o Lundain? Ie. Gymro Llundain? Ie, ond nid yn unig dy fod ti'n Gymro Llundain wedi denu y dyfagu yno, ond mi oedd dy dad yn Gymro Llundain hefyd. A'i dad e? Na, mam, dad. Reit, oce. Ie, na, o'r cyntaf i fynd i Lundain o'n teulu ni oedd yn hen dy cu. Waw, pryd oedd hynny? 1886. Gosh. Oedd o'n dod o rhyw ffarm yr ochr arall i'r mynydd i Ferthyr Tydfil. Ie. A tho i weithio fanna am gyfnod, a wedyn yn yr 1880 lawr o fo i Lundain. Ac oedd o'n gweithio mewn department store. Ie. Felly oedd o'n ennill i damad, lle. Ie. Am gyfnod fi oedd o'n prynu rhyw tegana o'r Almain. Ie, mae gennym ni un llythyr adra o disgwenio Leipzig yn 1914 yn deud i hanes. A dyna ddi waith o. Fi am ymgu wedyn hitha'n gweithio mewn department store eto yn Oxford Street. Yn head ci lawr i Lundain yn y 1920, yn 1923 dwi'n meddwl. A gweithio yn y banc oedd o. A wedyn ar ôl nhw brodi. Mi gath yn had i fagu mewn fflat uwchben Barclays Bank yn Lordship Lane yn Tottenham. A felly dyna esbonio fy ymlyniad i'r tîm arbennig yna. Wy'n gweld. A Glyn dy dad, Glyn Hughes. Sut oedd e'n siarad o ran, ti'n gwybod, byddai Saesneg yn swnio fel Saesneg Llundain? Oedd. A'i Gymraeg? Oedd Gymraeg, ond yn swnio fel rhywun o Bontrefendigedd. Na ni, ie. Mi fiodd o, pan oedd y blitz yn ei anterth, mi gath o i anfon nid fel evacuee fel y cyfryw, hynny ddim efo llond bus neu llond tren o blant eraill, ond mi gath o i anfon fel cafodd nifer yn Llundain at ei teuluoedd nôl yn y wlad, lawr yn y lod, fel mae rhaid yn dweud. Y lod? Y lod, ie. Mae wedi mynd lawr i'r lod. Lod? Wel, i dod nôl at y busnes acen, dyna sy'n ddiddorol. Mae rhai yn siarad, mae rhai o'n ffrindiau fi yn y genhedlaeth nesaf, yn siarad, maen nhw'n siarad Cymraeg fel hyn. Maen nhw'n siarad Cymraeg, a ti'n gallu dweud yn glir bod nhw'n dod o Lundain. Ond mae eraill, maen nhw'n siarad, byddech chi ddim yn meddwl, byddai ti'n tybio bod nhw'n dod o Geredigion, bod nhw'n rhaid i byw na. A un felly oedd yn had. Gath o flwyddyn, fel dwi'n deud, yn anterth y blitz yn byw yn Bontrefendigedd, ond fel arall mynych ymweliadau a'i famgiaid y ci o, lle. A hynny falle wedi cadw yn sicr, cadw yr iaith yn llithrig gyda fo, lle. Oedd yn unig blentyn, felly oherwydd hynny, o bosib oedd yn droi mwy yng Nghymru oedolion, a hynny wedi rhoi rhyw hwp i'r Gymraeg. Dwi'n meddwl gath o genhedlaeth yna, yn gyffredinol yw hwp yw Cymraeg, oherwydd bod cynifer ohonyn nhw wedi cael amser, hynny yw blwyddyn ddi o bydd rhai lawr yn lod, am 5-6 mlynedd. Felly wrth gwrs yn dod nôl wedyn, allai feddwl am un sy'n newydd farw llynedd, a thi lawr i ochra cwmreidol rhywle ffordd na, yn ddigon pring i Chymraeg, erbyn i ddod nôl i Bethnal Green, oedd hi yn ddigon pring i Saesneg.
Felly, na... Mae hwnna'n ddiddorol, a wy'n dwlu ar y ddeuoliaeth yna, i ni'n prisio yn hunaniaeth ni, a'n diwylliant, a'n hanes ni, a'n hymwybyddiaeth o pwy ydyn ni fel Cymru, ac mae'r ddeuoliaeth yna o fod yn Gymro, sydd yn rhywbeth cyflawn, yn diwe, Cymro yn Llundain, yn y lle yma sydd yn Saesneg iawn, ac eto yn aml hil, aml iaith, aml ethnig. Mae'r ddeuoliaeth yna yn ardderchog. Dwi'n cofio yn had a chefnder oedd i deud y gangen honno wedi mynd i weithio gyda'r llath. Nid dyna oedd eich hanes chi, ond gyda'r llath, siarad yng nghefnder, oedd yr un oedran yn had, oedd yn real London gent. A mynd i angladd, un o'i fodrybedd nôl yn lod, a fyntyn siarad Saesneg a fi, ac yn troi at y gweinidog ar ddiwedd y gwasanaeth a gweud, Mr Jones, diolch yn fawr am yr angladd. Ac oedd gys i syndod i weld y ddeuoliaeth, beth o'n ni'n ystyried yn anghymarus, yn eistedd mor hyfryd gyda'i gilydd. Mae'n wir, mae'n parhau hyd heddiw. A nid dim ond Cymru felly, dy fel hynny yw, mae hynny'n wir am bob traddodiad a diwylliant. Mae pawb yn dod â'i darn nhw a hanes gyda nhw i Llundain. Wel, y peth ydi, wrth gwrs, i ni, oedd o'n normal. Wrth ddod i gysylltiad efo mwy o bobl yng Nghymru, pan eisiau coleg yng Nghymru wedyn, lle y bobl weithiau yn deud, mae'n siŵr yn beth od i cael dyfagu yn Llundain. Wel, oedd ddim yn od i fi, achos yn i'w fanna ges i magu. Ges i magu mewn mwy nag un lles, oedd gen i'n cymhariaeth yn dweud. Dyna oedd yn normal. Mae'n siŵr oedd o'n debyg i cael dyfagu falle mewn rhai llefydd lle mae'r Gymraeg yn brinach yng Nghymru. Doedd o ddim, nid bobman sydd fel Pontryfyndiged a Llanrwst yn y cyfnod yna, sef y ddau cyswllt penna oedd gen i lle hefo Cymru. Hynny yw, doedd gen i ddim llawer o gyswllt hefo y Gymru ddiwydiannol na'r Gymru dinesig, dim ond y Gymru wledig a threfol. Nôl yng Nghymru. Ond yn Llundain felly, o ti'n sôn, mi oedd yna gymuned Gymraeg, a mae yna gymuned Gymraeg. Rwch ydig o flas hynny? Wel, oedd o'n troi yn ynghyfnod i ac i raddau hyd heddiw, ond dim i'r un graddau, oedd o'n troi o gwmpas y capeli. Yn ynghyfnod i, dwi'n meddwl yna dal 20 o gapeli, o'na 20 o gapeli di goroesi mewn i'r 60au, lle. Rei ohonyn nhw ar ddarfod a rhan fwy ohonyn nhw yn anffodus wedi mynd erbyn hyn. Felly dyna'r falle un o'r prif bethau, ond hefyd roedd yna y clwb yn Grayson Road, canolfan y Cymru Llundain, a roedd clwb rygbi yn Old Deer Park yn Richmond, a hwnna'n dipyn o ganolfan. Mi o na clwb pêl-droed, nes i ddim yn ymwneud efo hwnna, mi o na gora ac yn y blaen. Felly o'na sawl peth yn bosib i rywun i fedru cwarfod a Chymru eraill, ynddo? Neu cwarfod a Chymru Llundain eraill, o'na pyn bach o be di'r gair dwch? O'na wahaniaeth. O'na wahaniaeth rhwng Cymro yn Llundain a Cymro Llundain. Pan nath mam cwarfod yn had yn Capel Charing Cross. A'r y traddodiad yn y cyfnod yna, dyn ni sôn am y 50au, oedd bod yr hen deuluoedd Cymru Llundain yn y gwylod, a wedyn oedd y myfyrwyr, a'r nyrsys, a'r athrawon, a'r athrawesa, dyna oedd mam. Bobl ddwad. Bobl ddwad, ie. Ond nhw fyny grisia. Felly, oedd hwnna wastad wedi'n hiclo fi. Sut nath nhw gwarfod felly, achos oedd had yn y gwylod, a mam fyny grisia, ond oedd yn had yn mynd rownd efo'r plat casglu. Felly oedd e'n cael rhyw fynediad at y bobl ddwad ma. Ac yn beth da bod e wedi. Wel, ie, nes yn ddim am hyddiol. Ie, a sôn am hynny, wyt ti wedi dod â lluniau mewn i ni gael gweld ohono ti yn blentyn, yn fachgen pen felyn, angylaidd iawn.
Ti'n di newid blewyn, Ifor, ti ddim di newid blewyn. Ond mae'r lluniau yma'n bendant o gyfnod. Y dy fam yn gwisgo slingbacks fancy yn un o'r lluniau. A wedyn, lluniau nôl yng Nghymru yn nhw? Ydyn, ie. Mae mam yn ei chwrcwd a fi na yn newydd wllwng sy'n ni'n meddwl o ran dwi'n edrych yn reit ansad ar yn rhaid. Yeah. A tu allan i du nain a taid yn Llanrwst oedd hynna. Mae yna lun arall o hwnna yn godro. Drws nesa oedd ffarm, neu oedd ffarmwr yn byw drws nesa, oedd y ffarm plas yn dre reit, wel, ar gyrion tre Llanrwst, ond mewn gwirionedd yng nghanol tre Llanrwst, oedd yn ffarm ddiddorol fel yna. Ac oedd gynnu fo rownd laeth. Y reswm o'n i'n godro, achos oedd y uwch jersey yn rhy fach. Oedd gynnu fo peirianna godro, a fi eisiau, oedd ni'n helpu fo efo'r godra mwy mecanyddol, ond oedd tetha y ddiwch yn rhy fach ar y peiriant. I gymryd y peiriant. Ie. Oedd rhaid i godro hi. Felly dwi eisiau gwybod, o'n i'n deall bod hwn yn un o dysgiliau di, felly os lot o alw arna ti i fod yn godro gwartheg, dyddi yma, Ifor? Dim yn ddiweddar, ond dwi'n agorad. Agorad i bob cynnig, dyna ni. Oce, jyst bod ni'n gwybod. A un o fy hoff luniau yw'r llun o'n y ti a Trevor. Dwi dwlu ar y llun, y ddau o'n chi, dau frawd. Ti yw'r hynna? Fi di'r hynna, ie. A Trevor y mrawd yn rhyw 2 blynedd, chydig dros 2 blynedd yn fengach na fi. A mae'r llun yma wedi dynnu yn y tŷ lle symudodd yn rhieni ar ôl i mi fynd i'r coleg. Felly, i mi ymweld droion ar tŷ yn y degawda a eith heibio wedyn. Oedd erioed yn gatra i mi, oedd yn gatra i'n pinna. Oedd ddim yn bell chwaith, rhyw 3-4 milltir ar y mwyaf o'r hen gatra, ond tŷ dipyn yn mwy, dipyn yn brafach i mam a dad. A mae dy frawd yn dal i fyw yn y cyffiniau? Ydy, mae'n byw yn Garston, sef rhan o Watford. Ddim ymhell, mae di prodi rhyw flwyddyn neu 2 yn ôl hefo Jackie. Maen nhw'n weld yn hapus iawn. A mae di bod yn yr taxi? Dyna oedd ei waith am flynyddoedd lawar yn capio o gwmpas gogledd y llewyn Llundain, mini-cabbing yn hytrach na taxis dion. Gweithio gyda nos, weithio oedd yn neud yw runs i'r sbytau yn dilifro gwaed a plasma a pethau felly. Gynnu bod math o straeon am felly un enwocach yn y gilydd wedi bod yn cefn y cab gynnu fo. Dwi wedi siarad â Trevor a mae wedi gweud straeon wrthau am bobl fel John Mills, Sir John Mills, oedd yn dweud a real gent, meddwl wrthau. A Dennis Waterman. Dennis Waterman, A beth yma? Andy Ridgely o Wham. O, dyna ni. A Spandau Ballet hefyd, rhyw rai o'r boes o Spandau Ballet, mae'n gof dy fi, falle, ond Bosib iawn. Felly dyna ni, ddau o'ch chi yn cael eich magu yn Llundain a'r capel, yn greiddiol i'ch bywyd chi. Sut beth oedd y capel, lle oeddech chi'n mynd? Wel, cychwynno ni, oedd mam a dad di cwarfod yn Charing Cross, fanna oedd capel lle oedd yn had i fagu, a fanna ges i'n mydyddio, cos oedden ni dal i fyw yn Hornsey, so am ni oedd yn weddol agos i fanna lle. Ond symudo ni pan o'n i'r 2 oed, fel ni'n deud, i pinna, a ddim pyn bach o haic o fanna i Charing Cross, felly symudo ni i capel Willesden Green. A oedd hwnna'n dipyn o daith ar y tren i Wembley Park, a wedyn newid i Bakerloo, a wedyn i Willesden Green. A fanna fi ni tan ni rhyw 10 oed, a wedyn nath ni troi'n cotia at yr annibynwyr. Dwi'n mor falch. A mynd i capel Harrow, ond mi oedd yna annibyniaeth yn y mix fel petai, achos oedd fy mam gi wedi magu yn annibynwraig yn capel King's Cross oedd hi, ac ysgol Sul Haringey, oedd gynnu nhw ysgol Sul yma oedd yn
hen dy ci oedd un o'r rhai oedd yn gyfrifol amdano fo. Ond King's Cross oedd y fam eglwys, yn fanna protwyd hi a'n had ci gan neb llai na Elfed. Ie, oedd gynnu nhw straeon am sut oedd Elfed, oedd wrth gwrs yn ddall, sut oedd nhw wedi torri fatha ricin yn y bwr y cymyn a ricin arall yn y ochr y pilpyd fel bod o'n gallu sort of teimlo hun yn ein siw bod o'n sefyll yn y canol yn hytrach na bod o'n falle'n dechrau brygethu ac yn wynebu'r ffenest yn hytrach na... Ac yn cwmpodd i ar y grisiau neu gallu bod yn berig bywyd? Na, oedd yn... felly oedd hwnna'n... Oedd gen nhw feddwl mawr ohono fo, lle dwi'n cofio gen ni record oedd... Mae dal gynnau'n rhywle o un o'i bregethau fo. Oedd rhywbeth o'r 50 lle... Wel, mae rhaid, oedd yma di marw ys, dechrau'r 50 Ie, na chi. Felly. Ie, felly mynd i'r ysgol Sul? Ie, ysgol Sul yn Willesden Green, a wedyn rhyw fath yn Haro, tan ni'n fynd i coleg. Y piti efalla yn, wel ddim piti, ond yn Haro. Dwi'n cofio beth cyfrwng yr ysgol Sul yn Willesden Green. Dwi'n am yn Gymraeg oedd o. Ond yn sicr yn Haro, bod 5 allan o'r 7 ohono ni yn medru Cymraeg yn ein dosbarth ni, trwy gyfrwng y Saesneg oedd hi. Reit. Felly, nes i yn sicr na cyfnod yna ni'n raddol colli... Wel, ddim gymryd colli gafel ar y Gymraeg, achos yn Gymraeg llafar, dim ama di bod yn weddol gyson. Yn sicr o'n i'n watcha ffwtbol ar y television yn hytrach na gwylio pêl-droed ar y teledu. Ond o ran yr iaith ysgrifenedig, o'n i'n hollol ddiglem. A ni dwi'n cofio, pan ni falle 8 oed neu rhywbeth nes i ddod i ddallt yr orgraff efo'r emyna yma oedden ni'n canu yn capal. O'n i fawr callach be o'n i'n ei ganu, achos o'n i'n bod nhw wedi sgwennu mewn iaith oedd yn sicr yn ddiarth i mi ar y pryd. Falle'n ddiarth i llawer heddiw, ond trafodwch pwnc arall i hynna. Ond yn 15 neu 15 oed nes i fatha cochwyn fatha ail gydiad yn pethau o ran trio codi safon. Achos o ti'n gweud wrtho i cyn hyn, dim addysg yn Gymraeg, yn yr ysgol Sul, ac beth o ti'n clywed adre, felly oedd e'n brofiad answyddogol mewn ffordd. Ond wneud penderfyniad bod ti eisiau wneud lefel O yn Gymraeg, ac oedd y dad wedi wneud lefel O yn y Gymraeg hefyd. Wel achos, wrth gwrs, mi o na ysgol Gymraeg, ysgol gynradd Gymraeg yn bodoli, wedi sefydlu 1958 oedd o'n bodoli yn ynghyfnod i. Yn had ci, dweud y gwir, oedd un o'r rhai oedd wedi wthio'r cwch i'r dŵr hefo. Fi ysdi ddim yno? Na ddo. Dwi'n meddwl, oedd hi chydig yn bell o lle oedd ni'n byw, bod yna rhai yn teithio ymhellach mwyn cyrraedd yr ysgol yn yr un cyfnod. Gan gynnwys un o'n ffrindiau penna o hyd lle, Ifan, oedd o'n mynd ar tren y bus, neu ddim yn y drefn iawn, lle i fynd o Holloway i Willesden Green, lle oedd yr ysgol. Felly, dyna'n beth oed, achos wrth gwrs o'n i'n mynd i'r ysgol Sul yn Willesden Green, ac oedd yr ysgol Sul yn cael ei gynnal yn yr ystafelloedd lle oedd yn y festri lle oedd yr ysgol, yn ystod yr wythnos. Felly, o'n i'n gweld gwaith pobl ar y waliau, oedd rei oedd yn y dosbarth hefyd yn mynychu'r ysgol. Felly oedd gen i ryw fath o gysylltiad. Ond na, fi si ddim yna. Ella bod yn had yn teimlo, wel, oedd o di cadw i Gymraeg, a'i fam di cadw i Gymraeg yn y genhedlaethau cynt, heb fod ysgol, a bod hi'n falle'n fwy cyfleus i fynd i'r ysgol yn Pinner. Ond, mi oedd o wedi wneud lefel o yn y Gymraeg, a felly oedd wedi plannu rhyw... so dad di medru wneud o, mae'n siŵr sy'n ni medru wneud o. So ges i rhyw wersi gen ein gweinidog ar y pryd. Stanley John oedd ar y pryd, dwi'n siŵr. A mi nes i lwyddo i basio lefel O hefo marc digon peth ma, achos oedd
Dwi'n cofio un o pethau o'n i'n gorau cyfieithu o Saesneg i'r Gymraeg. Ie. A un o pethau yn gorau dweud, oedd he appeared at the door. A o'n i'n gwybod mae diflannu oedd disappear. Ie. So nes i resymu mi flanodd wrth y drws. Ond mi lwyddish i basio er gweitha. Gai awgrymu bod hwnna yn hollol dderbyniol. Ie, dwi'n gallu gweld. Ie. Oedd yn resymeg ti lle nes ti sefyll yr arholiad lefel o? Yn yr ysgol. Yn ysgol yn Hampstead. O'n i'n eisiau ysgol gynradd yn Pinna a wedyn mynd i'r ysgol uwchradd yn University College School yn Hampstead. Ie. A nath nhw yng nghynorthwyo i'r graddau nath yn dweud, wel, gewch chi, nawn ni morol am le i chi, nawn ni arolygu'r arholiad. Felly popeth yn iawn hefo hynna. A dwi'n cofio mynd, achos wrth gwrs oedd yr un pryd ar ryw arholiadau ffisics a cemeg a bob math o bethau. Felly tu allan i'r neuadd o'n i'n trio ffeindio'r ddesg lle ni fod i fynd i wneud siŵr bod fi ddim yn troi papur drosodd gorau atab cwestiwn am bwnc o'n i gyn i hyd o'n llai o glen yn ei gylcho. A gweld hogyn wrth yn ymyl i, o'n i'n yr un dosbarth a fi, Bremen, felly oedd ni'n cyfeirio at yn gilydd mewn ysgol hogia. Bremen. Oedd o'n chwilio am arholiad mewn iseldireg. A gathen ni sgwrs hirt ma, gofyn yma, oh, you doing Dutch then, are you? Yeah. Well, you speak Dutch then, do you? Yeah, we speak at home. All right. So, you're doing Welsh? Yeah. What? You speak Welsh then, do you? Yeah, we speak at home. Yeah, a gen i ddim syniad bod o'n medru'r iaith yma. Felly, i'r graddau hynny yn y cyfnod yna, mae'n siŵr gen i oedd doedd Llundain ddim mor amlieithog a amlhiliol ac y mae bellach. A doedd rwy'n ddim yn mor ymwybodol am rhywun rhywun, lle. Tra ni'n dal i ymweld yn rheni pan nhw'n dal i fyw yn Llundain, yn y blynyddoedd dwytha'n sicr oedd yn peth hynod i fynd ar y tiwb mewn i Llundain a peidio clywed iaith arall. Yn yw, so hwnna'n anarferol iawn bellach, ac yn wir, mae treian o boblogaeth y ddinas, mae rhyw nifer uchel iawn lle wedi geni mewn gwledydd eraill. Felly o reidrwydd mae llawer ohonyn dod o'i eithod i hyn hefo nhw. Doedd hwnna ddim mor amlwg pan o'n i'n tyfu fyny, ond falle yna fach mwy o bwysau i gydymffurfio'r norm Saesneg. Ond dyna fo, nes i benderfynu bod fi ddim am wneud hynny, o'n isio... Anghydymffurfio, mae hwnna dwi wedi penderfynu. Ie, hollol. Rhyw fath o derm. Os yw flanodd yn derm yna. Felly, ar y drywydd felly, pethau mwy yn ymwneud â'r Gymraeg, lefel O, lefel A? Ie, nes i wneud hwnna ar ôl gadael yr ysgol. Nes i cymryd blwyddyn o seibiant. Oedd ddim yn peth mor arferol bryd hynny, ond yn ystod tra ni'n gweithio, wneud rhyw jobsys diddorol fel gweithio fel porthor nos yn Shakespeare Town, y Barbican, a adeiladu filing systems i ryw gwmnïau yn y dinas Llundain. Mi o'n i hefyd yn studio i wneud lefel A yn Gymraeg, lle o'n i di wneud lefel A Saesneg, felly o'n i'n dallt beth oedd dehongli testun a sgwennu traethod amdano fo, just mater o... O ti'n trosglwyddo hwnna wedyn yr ysgiliau? Trosglwyddo hwnna i ddarllen testunau Cymraeg, lle. A mi nes i grafu trwad, oedd o'n handi iawn pan ni'n gweithio fel porthor nos, ac wrth gwrs ar ôl rhyw amser oedd ti'n cael llonydd, jyst agor dy lyfrau. Nawr te. Ie. A mynd i Gaerdydd, i'r brifysgol yng Nghaerdydd, i astudio Cymraeg, a hanes i ddechrau, dy fe? Ie, na fo, a newid wedyn i Cymraeg a hanes Cymru. Dewis Caerdydd am wni, achos o'n i'n teimlo illa bys o'n ormod o naid, falle ni'n pyn bach yn ofnus yn meddwl, mynd i Aberystwyth neu Fangor, sut bys o hwnna ar ôl bod yn byw gyhyd mewn dinas fawr, gwell falle mynd i dinas lai, a hefyd o'n i'n nabod Caerdydd yn dda, ond o gen i gemdar neu cyfyrdar oedd yn y coleg yng Nghaerdydd, o'n i wedi ymweld a fo, oedd gen i un o'n ffrindiau fi o Llundain, oedd flwyddyn yn hun, oedd o wedi cychwyn yn y coleg yn y poli yn Pontypridd, ond oedd o'n byw yng Nghaerdydd, felly rhwng y ddau yna, o'n i wedi cael
profiad a gweld, mae Caerdydd yn edrych yn digon diddorol. A felly, fanna fi eisiau byw na wedyn am ryw 6-7 mlynedd tan brodi, tan i mi brodi. Achos yn y coleg nes ti gwrdd â Bethan dy wraig? Ie, dod o. A Bethan ddim yn dod o Lundain, nag yw? Na, mae Bethan yn dod o Morfa Nefyn. Na ni. A'i theulu o Benllyn i gyd. Mae hi, theulu hi yn dod o ardal dipyn mwy cryno, os dyna'r gair. Ie, achos un peth o'n i wedi syni, o ti'n dweud wrtha i bod gyda ti hawl mewn ffordd i ddweud dy fod ti'n perthyn i 11 o'r dair sir ar 10 yng Nghymru. Mae hwnna'n dipyn o hawl felly, ynddo we? Wel, mae'n swnio'n grandiach na dweud bod ti'n dipyn o fwngral, sef yr un peth. Na, mae'r teulu'n had wedi yn hannu o Forgannwg, o Frycheiniog, o Sir Gar a Cheredigion, wrth gwrs, teulu mam, o Feirionydd, o hen Sir Gynarfon a Hitha, wrth gwrs, wedi byw yn Sir Ddimbach, a wedyn mae gennym ni ryw cysylltiad llai efo Sir Benfro, Sir Fôn a Sir y Fflint a Sir Fynwy. Felly dim ond Maldwyn a Maes Yfed sydd yn heb cael y fraint o'n cyndadau yn ni. Lle di ddim wneud dim byd am hwnna nawr, ond bydd rhaid ti edrych am rhywbeth i'r dyfodol i'r cenedlaethol sydd i ddod. Ac felly, ar ôl y coleg wneud gradd, is ti mlaen i gychwyn ar gwrsau yma, nath ddim wir dod i... Lle o ti'n meddwl, Dilyn, trywydd academaidd yn doedd o ran gyrfa, ond penderfynu pethau eraill yn denu, yn doedd? Ie, dalla dim... I'r gradda bod yng ngyrfa fi wedyn, dwi wedi ymddiddori yn maes ffeithio, yn maes hanas. Felly, illas ydi wneud synwyr, ond nes i ddim ymdaflyd fel dylsyn ni i'r gwaith, a mi nath o ffislo. Ffislo'n ddigon buan. A hefyd cael gwaith yn neud pethau eraill. Felly, oedd gan bod fi ddim wedi cael grant i wneud o, ni'n wneud o ar yn liwt yn hun. Oedd yn hawdd wedyn ni cael dynnu mewn i bethau. Wrth gwrs, mae gen i bob cydymdeimlad o hynny. Mae'n hollol, mae'n cael dy dynnu gyfeiriadau eraill, a mae hwnna'n gwneud bywyd yn ddifur wrth gwrs. Un o'r pethau ges ti dylygad dynnu ganddo fe, Ifor, oedd canu. Grwpiau pop. Mae yna hanes hir ac anrydeddus ganddo ti o fod mewn grwpiau pop. Wel, dwi'n siŵr anrydeddus. Wel, dwi'n meddwl hynny, achos dwi'n fan anferthol o'r grŵp chwedlonol treiglad fferffaith o'r 80au. Mae gen i'ch 2 sengl chi. Dyna ni. Beth bynnag, gweud wrtho ynglyn â hwnna rhyw chydig, ti'n gwybod, sut dath hwnna i ddigwydd? Wel, mi gychwynnodd yn y coleg, roedd yn 1982, mi ddath yr Steddfod Ryngolegol i Gaerdydd. Ac fel rhan o'r ymdrech gyffredinol i geisio cystadlu mewn gymaint o bethau a phosib mwyn ennill clod a bri i'n coleg ni. Nathon ni roed rhyw grŵp blues at ei gilydd ar gyfer cystadleuaeth, y gan y blues. A dyna fo, nathon ni sticio mewn gilydd wedyn, y cynwyllun yna lle, sef Dafydd Meirion Jones yn chwarae bas, Mareda Biestyn yn chwarae gitar, a Siôn Llefelyn Jones yn chwarae drums. A gigio fel na am gyfnod. Mi nath Martin Geraint wedyn ymuno ni 1983-84 ar y allweddella. A mi ddio na ryw newid personel. Mi nath Martin mynd off wedyn ni sefydlu grŵp ffenistri ar ôl hynny, a mi ddaru ni fynd trwy ryw fersiynau eraill efo Gito Davies yn ymuno ar y gitar, Alf Langdon ar drums ac yn y blaen. Mi oedd yn gyfnod cynhyrfus yn doedd o ran cerddoriaeth gyfoes Gymraeg ar y pryd.
pan dwi'n clywed yr enwau yma ar grwpiau, a mae'n neud, falle mae'n dangos bod fi o gyfnod benodol. Ond mi oedd pethau'n digwydd yn doedd, ac mi oedd datblygiad a chynwrf a thwf a arbrofi hefyd. Ie, na, yn yw oedd y sîn rock Gymraeg mewn ffordd dal mewn broses o ddal fyny. Yn yw, nath pethau ddim cychwyn, yn yw cafwyd y blew yn 1967 a rhyw ambell i beth, ambell i grŵp cyn Edward Aes Davies oedd y grŵp poblogaidd cynta. Ond oedd hynny, 1973, wel, bobl bach, oedd rock and roll i bod ers y 50au. Oedd. Felly oedd yna'r elfen o y Gymraeg yn dal i fyny. Ac, erbyn hyn, dwi'n meddwl mae wedi. Bendant. Ers degawda bellach. Di. Oedd hi'n sîn reit wahanol bryd hynny. Hynny, oedd ni'n dal i chwarae yn y cyfnod yna mewn neuad a pentra. Hynny, nid mewn clybiau gymaint, hynny erbyn hyn, mae'r sîn wedi symud i llefydd trwyddedig i'r clybiau ac i'r theatra ac i'r llefydd mwy. Yn y cyfnod yna, ni dal mewn neuad a pentra, dyna oedd yr arferiad, ambell i gig mewn ysgol. Oedd hi'n gyfnod eitha, lle oedd llawer o grwpiau'n reit rhyw engagé yn wleidyddol. Lot o benefits a pethau felly. Dwi'n meddwl mae'r strand yna wedi parhau. Hyd heddiw, mae rhywun yn falch o ddeud, ond dwi'n cofio chwarae gigiau benefit i'r streic y glowyr, CND, gwrth apartheid, y pethau yma i gyd lle. Felly na, oedd hi'n reit gynhyrfus, oedd hi'n fand arbennig o dda. Dwi am wrth ddweud hwnna, achos o'n i'n meddwl bod chi'n un o'r bandiau gorau fi erioed, ond wrth gwrs, mi oedd yn gyfnod cynhyrfus ac amrwd, o fel rhywun oedd yn cychwyn ar ei harddegau ar y pryd, i fi, oedd yn dweud rhywbeth wrthau, oedd yn siarad y fi, yr holl fandiau yma oedd yn... Fel ti'n gweud, ddim falle'n dda iawn, ond oedd dim ots, oedd na greu, oedd na bethau gwych yn dreithio o hynny, a weithio oedd e ddim, ond oedd dim ots. Na, wel, bod ni'n fand nath ddim cochwyn tan 1982, oedden ni sicr yn fand oedd wedi deillio o'r ethic punk o ryw 5 mlynedd ynghynt. Oedd y music ni ddim ambell i wreiddyn falla. Oedd sy'n gallu olrhain yn ôl i punk, ond yr ethos, sef yr ethos ma o just gnafo. This is y llun enwog, this is an E, this is a G, this is an F, now form a band. Yn union. Oedden ni'n credu yn hynny, a y gwneud oedd yn bwysig. Erbyn hyn, a dwi'n meddwl, nid drwg o beth, erbyn hyn, mae pobl yn morol am safon cyn bod nhw'n mentro yn gyhoeddus yn y cyfnod yna. Felly oedd ei moch gyda ni. Ond hefyd, o ran cynulleidfa, oedd y cynulleidfa yn hapus iawn, fel rhywun oedd yn rhan o'r cynulleidfa, i gael, mae fel na oedd hi. Oedd e'n teimlo'n gynhyrfus, oedd e ar y cyfnod dath Maffia Mr Hughes, oedd e'n amser da, dwi'n meddwl. Ac oedd hi'n gyfnod prysur yn yn hanterth ni yn 1983-84. Oedd ni'n chwarae 40-50 plus o gigs mewn blwyddyn. Gosh. Oedd ni'n rwla, oedd ni'n allan yn reolau bob wsnos, a falle sa'ch chi'n cael rhyw 2 neu 3 a wedyn yn dawel am bythefnos. Ond ar gyfer taledd. Ac mi ysdi o treiglad fferffaith i grwpiau eraill, ro rester i fi o y grwpiau yma. Fydd rai yn cofio, rai ddim wrth reswm. Na, wel, rai a lleill ddim mor hysbys, ond o'n i'n teimlo o'n i'n symud ymlaen pyn bach o ran safon bob tro. Ar ôl treiglad fferffaith wedi ben 1985, 1986, fi sy'n rhan o grŵp Nosadwn Fach, yn syniad ni oedd fod yn rhyw fath house band yn Clwb Ifor Bach oedd newydd agor. Yn cychwyn, yn union. Yn y cyfnod yna, gweld y lle'n reit wag gan lwsnos yn meddwl, wel, beth yn mi just, gawn ni nosweithiau yma lle, ac yn ddigon rhyfygus i'n meddwl sy'n ni'n neud nhw yn hunan. A hefyd, Iwan Llwyd a finna, dwi'n meddwl, oedd wrth raidd y peth yma, oedd ddau yn ni'n licio
cynion o'r 60au, 70au, ond yn teimlo falle oedd yn ddiffygiol o ran cynhyrchiad. Hynny yn y cyfnod yna, gitars acoustic o hwnna, a falle rhyw snare drum neu rhywbeth lle. Ond ni'n meddwl, sy'n ni roi mwy o line-up tu cefn iddyn nhw, a mwy o wmff mewn i'r peth, sy'n nhw'n gallu bod yn diddorol. So dyna oedd y syniad tu ôl i hynny. Mi barodd am ryw, dwi'n siŵr, ryw flwyddyn 19 mis. Mi gathon ni adfywiad 10 mlynedd yn ddiweddarach, oedd cynnywyllun y band, sef Iwan, Myredd Biestyn eto, oedd ni'n erbyn hynny yn y gogledd, yn ardal Cynarfon y Bangor. A felly, mi gathon ni go arall arni efo, yn y fersiwn gwreiddiol Gito Davies, oedd chwarae keyboards, Geraint Lyfgrin yn Cynarfon. Martin, yn cofio, Elenw, oedd yn drymio ni yng Nghaerdydd yn 85, Owen Owens yn Cynarfon. Felly, dyna, ac yn rhwng y ddau, fi si mewn, pan o'n i'n byw yn Nimbach ar ôl priodi yn 1987, fi si'n aelod o band Bwyd Llwyd, efo Sean Wyn yn chwarae gitar, yn y newyddion, David Chilton o Pethma yn chwarae gitar hefyd, Osian Hughes o'r Orsedd yn chwarae bas, brawd i Dylan Hughes o'r Anrefn. Mae na royalty cerddorol Cymraeg ymlith y bobl yma. O'n i'n clywed Geraint Lyfgrin, Iwan Llwyd ac yn y blaen. Felly oedd hyn yn gyfnod ffurfiannol i ti o ran mynegiant creadigol falle. O'n i'n mwynhau canu, ond dros y blynyddoedd dwi wedi fath o cilio nôl falle i lefaru mwy na canu. Ni ddewn ni at hwnna mewn munud, ond dwi am sôn yn gyntaf ynglyn â'r ffaith dy fod ti wedi bod yn gweithio y myd teledu, ac mae i fanna mewn ffordd ti, bod y gerddoriaeth yn rhan o'r cychwyniadau, o ran dy waith ac o ran dy yrfa y myd teledu. Mi gychwynnes ti yn cyflwyno ar y teledu, fel cyflwynydd. Ydw'n iawn? Do. I rhaglen Ser ar HTV, ac hynny yw, dwi'n meddwl oedd y cynhyrchydd Eira Williams di gweld fi yn clownio wrth ganu ar lwyfanna hefo treiglau pherffaith, ac yn meddwl falle bod yna rhywbeth yna fi fysa'n neud cyflwynydd, felly fi si'n neud, nes i ryw gyfres o hynny, cyflwyno hefo Gareth Roberts, 1983 oedd hynny, a wedyn rhyw flwyddyn wedyn, fi sy'n gweithio hefo cynhyrchydd Alan Torgerson a dwi'n mwyn cofio be nesaf dwi'n meddwl enw'r gyfres. Oedd yn rhyw fath o raglen gyrfaoedd i bobl ifanc. Oedd hwnna'n eitha diddorol. Fyna Nicky Bedo yn cyflwyno hwnna. Felly o'n i'n rhyw yn y cyfnod yna, o'n i wedi gadael coleg, o'n i ddim yn hollol siŵr be ni eisiau gwneud. O'n i'n fath o disgyn wisg yng Nghefn mewn i wahanol bethau. Ac mae rhaid i fi ddweud, dwi'n gwybod, mae yna lot o bethau sy'n claim to fame gyda ti, ond un ohonyn nhw bod ti dweud na wrth Fala Balam. Do. Dwed wrth i fwy am hyn. Yn rhannol ddamweiniol. O'n i mewn sgwrs hefo rhywun nad o'n i ddim yn nabod yn iawn yn clwb HTV, ac roedd yr wyrgylch yn ddigon anffurfiol, a dyma'r cyfaill yma, dyn ychydig yn hyn a fi yn deud, wel, dwi'n meddwl, bysach chi'n gallu cyflwyno ar Fala Balam. Wel, yn y cyfnod o'n i'n dal, o'n i'n chwarae mewn band rock, o'n i'n cyflwyno cyfres rock, o'n i hefo rhyw syniadau cyfeiliornus ynglyn â'n street cred yn hyn, a felly nes i ymwrthod yr syniad mewn ffordd falle chydig yn anoeth. Wel, yn sicr oedd yn anoeth, achos o'n i'n mynd dall, o'n i'n siarad efo'r diweddar Peter Elias Jones, y pennaeth adloniant ysgafn, neu dwi'n siŵr beth i deitlinio'n lle, ond a dyna ddiwedd yng nghyfnod i am yr yrfa mewn cyflwyno rhaglenni plant na fi. Dyna ni. Ti'n meddwl sy'n di gallu bod hefo Hewkin. Hewkin, ti, Martin Geraint, hollol. Hewkin does his own make-up.
A fe ges di wedyn, ond fe barhaes di weithio yn y myd teledu, achos fi ysdi'n gweithio ar brosiectau eraill yn do, tan tro nesa? Do, wel, ie, eisiau mewn eto, eisiau mewn wisg yn hun i sgwennu. Oedd gen i ddiddordeb mewn sgwennu, wrth gwrs, pethau cyntaf ni sgwennu oedd lyrics, cyneuon, treiglau fferffaith, ac o fanna mae siŵr datblygodd sgwennu cerddi. Diddordeb mewn ysgrifennu, ond roedd y gyfres tan tro nesa, cyfres am ryw bobl ifanc mewn band, mewn cwm dychmygol, cwm morlais. Gafodd cyfan i ffilmio ochra Senghennydd. A roedd y cwmni cynhyrchu wedi penderfynu penodi diweddar Alan Osborn i sgrifennu y gyfres. A roedd Alan wedi cael llwyddiant yn y theatr efo The Merthyr Trilogy a dramau tebyg. Ond doedd Alan ddim yn medru Cymraeg. Felly oedd nhw eisiau rhywun i gyfieithu y sgriptiau. A dwi'n meddwl hefyd oedd nhw eisiau rhywun i moral bod i ddonia y maes theatr yn cael ei addasu i gyfrwng gwahanol ysgrifennu fach. Felly, ges i'r gwaith o gyfieithu'r sgriptiau ar y cyd efo Geraint Jarman a gyntaf, wrth gwrs, efo ei brofiad y myd teledu yn falle moral mwy am siap a ffurf y sgriptiau teledu. A felly bydd, a ddod yn ysgol brofiad ffantastig yn anffodus. Nath Alan penderfynu ar ôl sgwennu'r 4, dwi'n meddwl 4 allan o'r 6, nad oedd o ddim am barhau. Felly dyma Geraint i fi'n cael y cyfle i sgwennu penodau 5 a 6, a yn dilyn hynny mi ges i gyfle wedyn i sgwennu i'r Opera Sebon Dinas. A dyna oedd yn nghynnal i, mae'n siŵr, am ryw blwyddyn neu 2. So fi eisiau am gyfnod yn sicr yn sgwennwr llawn amser. A fi ysdi'n gweithio gyda criw byw hefyd, do? Ysdi gyfle i fynd i weithio'r fideo naw? Wel, do. Ac o fan naw mewn ffordd, mae ddatblygodd pethau i... Do, dyna pam nes i roi gorau i sgwennu Dinas, achos o'n i'n methu wneud y ddau beth rhywun pryd. Ges i gynnig oedd yn 1988 oedd criw byw newydd ffurfio, newydd wneud i cyfres gyntaf o fideo naw. A ges i wahoddiad i weithio fel ymchwilydd a rhyw raglen arbennig o'r Steddfod. Miss Ladd and Mr Bobs yn mynd i'r Steddfod Casnewydd. A mi ddoth rhyw wahoddiadau i wneud rhyw raglenni one-off eraill yn y misoedd nesaf, a wedyn Ebrill 89 am rhyw 2 blynedd fi eisiau'n gweithio'n llawn amser hefo criw byw ar wahanol prosiectau cerddorol, ffeithiol, oedd yn cyfresu gan nhw'r enw EMEC, materion cyfoes, efo rhyw spin criw bywaidd. Felly, yn ystod y cyfnod yna, ges i gweithio fel ymchwilydd, mi ges i gyfle ganddyn nhw i weithio fel cyfarwyddwr ac fel cynhyrchydd. Felly, dyna oedd yn ysgol i fel ar ochr y myd cynhyrchu ac yn wir, dyna dwi wedi gwneud am y rhan fwyaf yng ngyrfa i wedyn. Nes ti ffurfio cwmni do teledu Tafwys, ac yn dilyn o hwnna wedyn, ddatblygodd wedyn drwy ddod yn hyd gyda phobl eraill oedd yn gweithio yn yr un maes, a chreu Cwmni Da. Cwmni Da, ie. Mor hyfryd oedd gweithio efo criw byw, oedd nhw'n gwmni oedd yng Nghaerdydd, felly cyn i'r cwmni ddod i ben, o'n i wedi penderfynu, o'n i eisiau treulio mwy o amser, o'n i wedi prodi erbyn hynny, oedd ni'n byw, oedd yn catra ni yn Nimbach i ddechrau wedyn yng Nghynarfon, a fi na ar yr A470 am 2-3 blynedd ac yn byw oedd i catra Dillun tan i Gwener. Felly o'n i'n gweld bysa gweithio yng Nghynarfon yn brafiach, a mwyn wneud hynny, nes i sefydlu yng Nghymru'n hun, a wnaethon ni wneud rhyw gyfresu gwahanol am rhyw 2-3 blynedd. A roedd yn y cyfnod yna oedd peirianna golygu
afyd yn dod mewn, sef rhyw beirianna oedd wedi yn chwildroi sut oedd y golygu'n digwydd, sut oedd rhaglenni'n cael ei roi at ei gilydd. A oedd yn beth o drud iawn yn y cochwyn, erbyn hyn, allwch chi bron iawn, mae gennych chi rhyw meddalwedd tebyg ar eich ffôn, ond bryd hynny oedd nhw'n peirianna drudfawr hefo drives anferthol, hefo rhyw 3 gig mewn rhywbeth tua 6 yna, lle. A wedyn, oedd gen ti 9 gig oedd o darna, lle. Beth bynnag am hynny, am bod nhw mor ddrud, eis i partneri hefo Dylan Hughes, oedd efo cwmni o'r enw Madfall, a Gwyn Williams oedd efo cwmni o'r enw VTTV. A hefo'n gilydd ar yn ei brynu un o'r peiriannau yma, a dal i weithredu yn annibynnol, ond yn defnyddio yr un offer yn tro. Ond yn y cyfnod yno, oedd Esbydrec yn dechrau edrych teg at y dyfodol hefo yr angen i ddarparu mwy. Oedden ni dal yn y cyfnod yma yn y cyfnod lle oedd Esbydrec ddim yn darlledu trwy'r dydd, oedd rhaglenni Channel 4 yn rhannu'r donfedd hefo nhw. Oedden nhw'n gorfod cynllunio ar gyfer rhoi mwy o oriau ar y sgrin hefo'r un pres. A felly un o'r peth oedden nhw'n awyddus i wneud oedd cael llai o gwmnïau. Fi'n gweld bod yna rhyw economies of scale chadal a sais. Felly oedden nhw'n bwyso ar gwmnïau fel ni i uno. Oedden ni wedi bod yn gweithio efo'n gilydd, felly oedden nhw'n gwneud sens. Nath ni ddechrau pitcho syniadau efo'n gilydd. A ymffurfio'n Cwmni Da yn 1996, dwi'n meddwl ar ôl ennill ein cytundeb cyntaf efo'n gilydd, sef y sioe gelf. A bydd hwnna yn asgwrn cefn, wel, dim asgwrn cefn, ond yn un o brif gyfresu y cwmni am flynyddoedd ar ôl hynny. Ac mae Cwmni Da wedi dod yn un o gongolfeini darlledu ar Esbydrec. A thi hwnt hefyd, achos mae'n gweithio Saesneg hefyd ar ambell i gomisiwn. Mae'n braf weld y cwmni'n yn dal i fynd o nerth i nerth. Wrth gwrs, dwi ers rhyw 5 mlynedd bellach, dwi di dirwyn yn cysylltiad fel cyfarwyddwr o'r cwmni i ben ac fel cyfranfalwr. Dwi'n dal i wneud ambell i brosiect nawr ac yn y man. Achos, ers 6 mlynedd, wyt ti wedi bod yn imi fi esti am 6 mlynedd ta, yn fardd cenedlaethol Cymru. Felly dwi am fynd yn ôl i'r dechreuadau o ran ysgwennu a'r creu geiriau ar gyfer cyneuon. Mi ddatblygodd hwnna naturiol mewn i, fel wedys ti, sgwennu ar gyfer barddoniaeth, mewn cyd-destun barddonol yn hytrach na cherddorol. Sut dechreuodd hynny? Beth oedd y cychwyn te ar y newid na? Oedd sgwennu, o sgwennu geiriau ar gyfer cyneuon i'w perfformio, dechreuais i sgwennu geiriau i'w perfformio. Ac mi oedd ti'n cymryd rhan mewn sioe'n doeddet ti? Ar y pryd, beth i perfformiadau oedden nhw, nid cyfrolau, hynny, nid sgwennu i ddarllen, ond i'w clywed, cerddi i'w clywed. Yn sicr, Oedd un o'r digwyddiadau cyntaf oedd un hefo yr enw hynod amheus fy nhethau yn ffrwydro gyda mwynhad yn y Mrin yn Aberystwyth oedd hynna. A ni'n rhannu llwyfan hefo Elfyn Presley a'r Massey Fergusons a datblygu a rhai o lewion y cyfnod a chyfnod wedyn. Teithiau barddol wedyn, fel yr Hed y Frân yn 1986, oedden ni cwmni Cytsgwrdd yn Bethesda. Dwi'n meddwl dan anogaeth Iwan Llwyd oedd wedi rhoi hwnnw at ei gilydd, a fi o'n i'n ymweld o'n i a Menna Elfyn a Gerwyn Williams, a dwi'n cofio pwy arall, a nifer ohono ni yn ymweld â wahanol ganolfannau yn gwneud rhyw gyflwyniadau digon ad hoc. Yn 1988 wedyn, nath ni fatha i'r next level, chadal Chris, sef Cicio Cucumbers. Oedd yn fwy o sioe, fwy o sgript yn perthyn iddo fo. Ond dal yn eitha llac o'n y le i ymaddasu ar unrhyw noson arbennig. Os ydyn ni'n dweud bod, a mae'r gerdd Cucumbers Wolverhampton wrth gwrs yn perthyn i'r teitl. Felly, ond mi nath hwnna dy sefydlu di yn ymwybyddiaeth ni fel pobl oedd yn mwynhau barddoniaeth, a falle'n pobl oedd yn mwynhau y sîn newydd yma
o yr anffurfioldeb. Doedd e ddim yn dalwrn, doedd e ddim yn steddfod, doedd e ddim yn barti cydadrodd, doedd e ddim yn gyfrol neu beth bynnag. Mi oedd e'n rhywbeth newydd, nid yn anhebyg i'r grwpiau pop. Wel, efallai, ie. Oedd yn sicr, oedd yn boblogaidd, nath o barhau am fi yna sawl taith wedyn nes i efo chdi, Dal Clare. Na lwcus fi ysdi. 1992, a dwi'n allu restru'r enwa Bol a Chyfri Banc, 95, ac yn y blaen, hyd at Dal dy Dafod yn 2012, dwi'n meddwl, hwnna'r un dwytha. Ac wrth gwrs, mae yna griwiau eraill wedi ddim yn muno yn y peth, ond, wel, yn muno yn wneud y peth, perchnogi'r peth yn y dwi'n rhedyd, sy'n beth braf. Sy'n braf gweld mwy yn wneud, ond dyna fo, mae'n digwydd, mae'r baton yn sicr wedi cael ei basio ymlaen. Ie, ac felly, drwy wneud y teithiau yma, dwi'n cofio Bol a Chyfri Banc, dwi'n cofio bod lan ym Mhen Llŷn yn eich gwylio chi yn wneud honno. Geraint Lyfgryn, Myrddin ap Dafydd, Iwan Llwyd, Twm? Ddim yn hwnna, na. Ond oedd yna grew o bobl yn sydyn oedd e ddim falle'n teimlo'n sydyn i chi, ond o'n nhw'n creu argraff yn bendant arna ni fel cynulleidfa. Y ffordd o ddweud pethau, eich ffordd chi o fynegu, eich awen chi y cyfan. Mi ydyn ni fel Cymru mwynhau yn barddoniaeth. Hynny yw, ydyn ni'n mwynhau'r talwr. Mae'n beth eitha cymdeithasol. Mae'n ers blynyddoedd, na gyd oedd ni'n neud mewn gwirionedd, oedd rhoi rhyw spin gwahanol ar rhywbeth oedd yn digwydd o blaen. Oedd ddim yn newydd. Na, just ffyrdd newydd ar hen ddyleit. Dyna ni. Na ffordd hyfryd o weid. Mae hwnna'n swnio'n reit. A sôn am yr hen ddyleit, mi oedd y ti'n datblygu ac yn esblygu fel bardd, a chael cyfle i fod yn fardd cenedlaethol Cymru. Sut nath hynna ddod i fod? Wel, ochr yn ochr ar y perfformio, y perfformiadau byw, ond ni hefyd yn ymserchu mewn ffurfiau mwy traddodiadol. Nes i ymuno gyntaf thîm talwrn yn 1984 yng Nghaerdydd, o hwnna'n o'n i'n rwbio sgwyddau hefo Arfon Williams, Ynir Williams, Iwan Llwyd, Wil Garn, Emyr Lewis, oedd yn Dyma hanner. Ysgol brofiad. Wel, oedd ysgol brofiad. Ysgol farddol, ysgol farddol, oedd yn sicr. Felly, dwi wedi bod yn talyrna byth bron iawn yn ddidor ers hynny, dwi'n meddwl. A dwi'n ofnadwy o ddiolchgar i'r talwr am yr ysgogiad sydd pan da chi'n cael eich testunau ar gyfer yr ornes nesaf, ond hefyd y gwmnïaeth mae'n creu rhyw fath o ffrithiant creadigol, mae'n gystadleuol, ond gystadleuol mewn ffordd digon diniwad. Dwi'n meddwl bod neb yn torri boliau eisiau. Falle bod ti tro cyntaf, ond wedi di ennill neu cael rhyw faint o lwyddiant. Mae'r elfen gystadleuol yn digon hamddenol. Yn 1999, daeth yr amser mawr oherwydd fe ddys ti'n brifardd, fe nillys ti goron, do? Do. Os ni sôn, mae rhywun... Pa gwneud fel la? Mesur i hun mewn talwrn. Wrth gwrs, mae rhywun yn falle'n fesur i hun mewn cystadlaethau eraill, ynddo? A o'n i di trio rhyw ddwywaith neu dair cyn hynny. Di dod yn agos unwaith. Ond, 1999, dyma ennill coron. Oedd hwnna'n newid pethau? Oedd i radda, mae'n siŵr, achos dwi'n meddwl o bosib o'n i wedi creu yr enw mae i fi fy hun fel rhywun oedd o'n berfformiwr golew, ond dwi'n faint o sylwedd sydd tu ôl i beth gynno fo i ddeud. A'r cucumbers ma? Ie, yw pethau, mi o'n i'n mwynhau wneud pethau
hwyliog yn y cyfnod yna. Mae'n yn ffodus. Dwi'n sgwennu llai. Dwi wedi mynd yn ferson mwy diflas fel dwi wedi mynd yn hyn. Mae'r sgwennu hwyliog yn mynd yn digwydd yn llai aml dyddiau hyn. Ond mae'n siŵr oedd hi'n ond sicr oedd rhywun yn cael lot fwy o wahoddiadau i fynd i ddiddannu merched wawr a cymdeithasau llynyddol. A dwi wrth y modd yn neud Ie, mae'n blisar. Yndi. Ac felly fel bardd cenedlaethol, beth oedd dy rôl di? Beth oedd y ti? Sut nath e ddigwydd? Beth oedd sut ges ti'r gwahoddiad? Wel, da chi just, yn y cyfnod yna... Achos oedd y flan di oedd... Oedd Gwyneth Lewis, Gwyn Thomas, Gillian Clark. Dyna ni. Ac am ni oedd y broses iddyn nhw, rhywun peth a fina, sef oedd ti just yn cael gwahoddiad. Oedd nhw'n gofyn, fysa ti'n derbyn, so ti'n cael cynnig. Ac ar ôl meddwl, y ddau ofid oedd gynnau, oedd un... beth os nhw'n gofyn i fi sgwennu rhywbeth a fi'n methu meddwl am ddim byd o gwbl, ond da ni'n meddwl, wel, un ffordd ti'n mynd i ffeindio hynny allan, rhaid ti'n neud o. A'r ail beth os nhw'n gofyn i fi sgwennu rhywbeth, dwi ddim eisiau sgwennu amdano, i ddathlu'r frenhiniaeth neu rhywbeth felly, a ges i sicrhad na fysa hwnna ddim yn, nhw'n gadael pethau felly i'r bardd llawryfog yn Lloegr. Felly, popeth yn iawn. Y swydd yn syml, wrth gwrs, Llenyddiaeth Cymru sydd yn gyfrifol am y rôl. Da chi'n gorfod sgwennu rhyw 45 o gerddi ar gomisiwn bob blwyddyn. Maen nhw'n penderfynu pwy bynnag i ddathlu'r hyn neu gofio llall. A hefyd fod yn llys genad cyffredinol dros ein llenyddiaeth ac yn fachos i dros ein iaith ni, ynddo? Mae'r swydd yn mynd nôl ymlaen o'r Gymraeg i'r Saesneg. Oedd ti'n sgwennu'n Saesneg fel rhan o... Na, nes i un peth dwyieithog nes i sgwennu gydol yng nghyfnod, ond mae'n ofynnol ar y sawl sy'n dal y swydd bod i cerddi nhw'n cael i cyfieithu i'r iaith arall. Felly dwi'n meddwl yn cyfnod Gillian Clark oedd Mae Elfyn yn cyfieithu llawer iawn o'i cherddi hi. Dechreuodd Clare Potter gyfieithu yng Ngherddi Una, a mi fydden ni wedi parhau, dyn ni wedi parhau yn achlysurol ar ôl hynny, ond oedd llawer o'r comisiynau yma yn ymddangos hefo, yn gofyn, fydde ti'n neud rhywbeth, peth, erbyn pryd? Wel, sa'ch chi'n medru neud am yn fatha wsnos nesaf? Felly oedd cynnwys rhywun arall yn y broses wedyn ddim yn gweithio. Oedd yn wedyn yn haws. O'n i'n eitha mwynhau cyfieithu, so oedd yn just yn haws i sgwennu'r gerdd yn Gymraeg, a wedyn rhoi hwnna, a wedyn sgwennu cyfieithu, ac wrth gwrs, am bod ti'n cyfieithu dy waith dy hun, mae gen ti pyn bach mwy o raff i... Ti'n gallu bod yn fwy hi ar y testyn. Ond neb yn mynd i troi rownd y ddew, dwi'n gyfieithu cywir iawn, siwio fi. Yn union. Geith y bardd wneud, yn dweud. Felly, i ble fi esti fel bardd cenedlaethol? Heblaw Cymru. Heblaw Cymru, wel, mi ges i deithio a chynrychioli barddoniaeth Gymraeg mewn, dwi'n siŵr faint o wledydd i gyd, ond mi fes i yn Wlad Belg, Sweden, Lithuania, fes i yn China, mi fes i yn Cameroon. Dwi wedi bod yn yr Unol Daleithiau, ond nid yn ystod y cyfnod yna. Sut oedd pobl o wledydd eraill yn ymateb i'r ffaith bod ti'n Gymro ac yn fardd oedd yn sgwennu yn Gymraeg? Wel, yn positif. Dio ddim yn... Dyna un o pethau trist ydy dwi wedi perfformio yn Gymraeg gymaint fwy o weithiau mewn gwledydd eraill nag ydw i yn y wlad drws nesaf. Dwi ddim di falle pitch yn hun yn ddigon calad. Dwi'n meddwl un gig. Ddwywaith fi sy'n perfformio yn Lloegr gydol y 6 blynedd
ddys i wrthi os nad yn ni'n cyfri rhyw bethau o'n i wedi trefnu'n hun yn Gymdeithas Cymru Llundain. Oedd yn mewn ffordd estyniad y Gymru oedd hynny yn hytrach na rhywbeth beth swyddogol. Unwaith yn Norwich a unwaith yn y Purcell Room yn y South Bank. Oedd yn difyr. Oedd yn llwyfan lle oedd Pink Floyd wedi performio a rock and roll. Rock and roll. Oedd hwnna'n neis. Ond mae ganddyn nhw rhyw fath o ddallineb yn does, bobl drws nesaf. Wyt ti'n un o'r bobl drws nesaf? Wel, o ran dy enedigau? Dyn ni angen, alla dyn ni angen fod yn fwy pushy, ond wedi deud hynny, mae llawn, os dim rhaid ni feddwl mae mynd i Loegr di bob dim, lle. Mae mynd i'r Almaen, yn ystod y... Dwi wedi bod mwy yn yr Almaen yn perfformio yn y 2 flynedd dwytha na dwi wedi gwneud yn Lloegr erioed. Wel, ydy hwnna'n beth da, ydy hwnna'n beth drwg, dwi'n hapus i fynd i'r Almaen. Hynny yw, fysa, os dyn nhw'n gwerthfawrogi beth ni'n gwneud, dyna fo. Mae'n bwysig bod ni ddim ofn wneud hyn. Ac wrth gwrs mae hyn yn rhywbeth sydd yn digwydd, hynny yw nid jyst rhywbeth mae'r bardd cenedlaethol yn wneud. Hynny yw mae rhywbeth o'n i'n wneud cynt, a dwi'n gobeithio fe'n wneud wedyn, a mae llawer o rei eraill yn wneud. Dio ddim jyst yn canoli ar yr un swydd yma, lle mae yna, mewn ffordd o siarad, mae gen ni 10 o feirdd cenedlaethol yn cynrychiol ni ar lwyfan a hynny. Ac erbyn nawr, wrth gwrs, wyt ti'n parhau a i dal i sgwennu ac yn gweithio ar sawl prosiect dwi'n gwybod i'r dyfodol. Dwi am droi at y cartre, jyst i ni gael cloi. Ti'n byw yn Gaernarfon a wedi bod ers blynyddoedd gyda Bethan a wedi magu teulu na, 4 o blant. Mwyn gyd wedi gadael erbyn nawr. Gyd i mynd dros y nyth. Wel, gan bod yr hynna yn 30 ar fenga yn 40 dwi'n meddwl tysyn nhw dal i fyw adra. Sa'n ni'n meddwl bod ni wedi methu fel rhieni lle. Ond hynny yw cyfnod arall yn dod i dyfywyd i bod nhw'n dechrau creu cartrefi i'w hunain a creu perthnasau a chreu teulu. Ond wedi magu'r plant yn Salem. O ran capel, o ran eglwys, yn Gaernarfon. Wel, gatho ni gyd i bydyddio yn Engedi. Nathon ni gochwyn hefo'r Methodistiaid o Barch at fy ngwraig, sydd wedi magu ymhlith y Methodistiaid, ond ni ddim yn teimlo'n ofnadwy o gry yn ffordd y llall. A Engedi, fel yn ni'n tybio, oedd yr eglwys gosa i ni, lle oedd ni'n yn y rhan o Gaernarfon lle ni'n byw, yn ddiarfyd bod i ni. Roedd yna eglwys arall, Biwla, jyst rownd y gongol. Ond mi geiodd hwnna yn ddian wedyn, a mi symudo nhw o'n bloc i Engedi, ond wedyn oherwydd rhyw broblemau strwythurol efo'r adeilad, ceiodd Engedi wedyn, felly nath ni gyd symud o'n bloc, wel, nath rhai mynd i seilo, i aros efo'r Methodistiaid, ond nath tocyn golew ohono ni mynd i Salem am bod yn rhan ni o'r dre. Mae'n rhyfedd fel dyn ni mor llwythol efo'r pethau yma. Ond wyt ti dal yn aelod yn Salem ac yn mynd i Salem o hyd? Yndw. Mae mam wedi ymuno a ni rwan ar ôl 65 mlynedd yn byw yn Llundain. Mae wedi symudodd i Gaernarfon ar ôl ni golli'n had. Rhyw 2 flynedd yn ôl mae hi wedi symud. Felly, da ni'n mynd efo'n gilydd. Mae yna rhywbeth braf am hynny bod yna rhyw fath o ddod yn ôl i... Oedd hi'n hen arfer, ond dod yn ôl i bethau cyfarwydd te? Ynddo. Na, mae wedi cael croeso yna. A mae'r... Na, oedd y plant yna, oedd yna glwb plant yna. Oedd bob nos fawth, oedd Bethan yn Ngwraig yn helpu redeg hwnna lle. Oedd yna dipyn o fywyd yna. Yn anffodus, mae'r eglwys wedi gweld cwymp yn y niferoedd fel cynifer o lefydd. Ond mae yna weddill ffyddlon yna, mae yna bobl, mae yna rei ifanc yna. O hyd, mae yna ysgol Sul yna. Mae'r dal gafel yn y rei o, dwi'n ni'n 30, 40 i 30, 40. Dyna di'r her, a dwi ddim yn gwybod beth di'r ateb. Mae rai fi gyfadda pyr anamal nes i twllu
twllu drws capel rhwng o'r cyfnod pan eisiau coleg am bron i 10 mlynedd wedyn. A dwi'n yn siŵr pam beth nath i mi fatha dod nôl i'r gorlan wedyn. Ond fe nes? Do, mi nes. A felly dwi'n gobeithio falle neith y plant wneud rhywbeth. Ie, dyna ni. A wedi bod yn ddiacon yn amser hefyd. Do, am gyfnod do. Ie. Wel, dyna ni. Ac yn aelod cyflawn o fywyd yn Gaernarfon. Well. Achos fanna wyt ti nawr. Ie, dyna'n nghatra ers dros 10 mlynedd ar 20 a sgwnnw ddim cynlluniau i fynd i unrhyw le arall yn ddian. Dwi'n siŵr bod Caernarfon yn falch o hynny. Ifor ap Glyn o Gaernarfon nawr. Diolch yn fawr i ti am fod yn gwmni da mor braf ar y Cwmni Bach. Diolch yn galon. Wel, wedi mwynhau yn fawr yng Nghwmni Ifor heddi a chael blas ar gyfnodau gwahanol iawn yn ei fywydau a dysgu rhyw gymaint ynglyn â'r hyn sydd wedi bod yn rhan o blethwaith i fywydau ar hyd y degawdau. Dwi'n gobeithio gwnaethoch chi fwynhau clywed y sgwrs rhwng Ifor a fi heddi, ac os wnaethoch chi, dwedwch wrth eich ffrindiau ac mi welwn i chi'r tro nesaf.